rejoicing in my saving God. Who looks upon me in my state, and all the world will call me blessed. For God works marvels in my sight, and holy, holy is God's name. That I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. God's mercy is from age to age on those who follow in fear. Whose arm is power and strength, and scatters all the proud of heart. Cast the mighty from their thrones and raises up the lowly ones. Sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. God fills the starving with good things, the rich are left with empty hands. Protecting all the faithful ones, remembering Israel with mercy. The promise known to those before and to their children forever. That I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars
Maya pagat panapon po kay kongan kapatad kang Kristo. Ing bulan ning Oktubre makaparikilya para king Santo Rosario ning Luwa na Virgen Maria. Ape kilala na kang Santo Domingo de Guzman. King dakala panawon at miyayaliwang sitwasyon ing Santo Rosario meging yang panibatan ning kaya katamong sikanan puwatang dadalan tamong kasakitan king biye. Kareng malang butil at amanong yayagkas tamo, panandaman tamo ing lugod ning Diyos kapamilatan daring panalangin ning Nuana Virgen Maria. Ngening tututamong malilingas-ngas at daralan kasakitan, pasibayo tayang pangadyan ning Santo Rosario, ban pasibayo tamong mibuklod kang Jesus kapamilatan ng Maria. Talakad tamo po at ikanta tayo ing dalit na pamuklat. Siklod tamo. King uli ning tanda ning banal a krus. Karing masama, kaya kami ikabos mo kami, ginuming Diyos, kilagyo na ringig pa, ampo ning anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Igpa ning pakalulu, kawangis ning bulagsak kayanak, mibabali ko keka at nga kung mga mano. Mi kasala ko laban keka, at ena ko mo naman karapat dapat mayaos, anak mo. Kristo Jesus, talapangabos ning metoyat, manalain ko kambe na ning sisising tulisan, ano kanino me penga ko imparaiso. Gino, ganakan mo ko, king kayarian mo. Banal na Espiritu, sibol ning lugod, kaklis ko keka kambe ning kapanaligan. Padalisayan me, ing puso ko, at saupan mo kong lumakad, antimong anak ning sala. Sasalpantaya ko, King Diyos, sigpang mayupahing tutu, linalang kimbanwat iyat, at kang Yesu Kristo anak ng bugtong nga ginutam, pingagli king upayan ning banal na Espiritu, mibay siya kang Santa Mariang Birhen,
linas sa lalam ng upayang Poncio Pilat, may pako king krus, mete at mikut-kut, tinipaya ka ring mete, king katlungal do sinubliyang mebye. Epaitas sa banwa, makalukluk wananin Diyos sigpang mayupayang tutu. Iba't ka rin magbalik yan naman keti, banukum karing mabiyempon, karing menga mate, sasalpantaya ko, king banal na Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding Santo, king pangapatao na ring kasalanan, king pangasublirang miring mete, at king biyalang angga. Amen. Igpami at yugaban misamba niyang lagyum, datang kay kaming kayarian mo, paminto nila mo kiti sulip antibanwa. Ing kakanan mi, king Aldo, ibiyem mo kaya kami, king Aldo ngeni, ampon ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka, antining pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mga emo kaya ipay Saul kintoksu, nunay kabus mo kami, king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang galing Diyos sa tiyukik, nuwang ka, karing sablang babay, nuwan niya pa naman, imbunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induna ning Diyos, panalangin mo kayang makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, ligaya king anak, at ligaya king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alananga. Amen. Ingga mumunang misteryo king sala, ing pangabinyag ng Jesus. Talagad tam. Pamamasa king may pabalita agpang kang San Mateo. Kanita dinatangya Jesus king ilog ning Ordan, menibatan niya Galilea, dinatangya ban pabinyag kang Juan, tatangyane sa ng Juan, uling nga na ako, ing sukat pabinyag keka, o neng ngeni ikapoy lalapit ka na ako, nga nang may kibat Jesus kang Juan, paboren mong makanyaning malyari, uling iti ya ing kailangan malyari at sukat tang daptan banda matupad ing kaburianing Diyos. Panandam ng Juan kaniti, menusigya kang Jesus. Kabinyag ng Jesus, agad diyang sinaka king danum at mi buklat siya ing banwa. Ikit ne ing Espiritu rin Diyos at kukuldas siyang balamo meto nga pati-pati at tinukluya kaya. Migsalita yang ga ibat banwa, ing meto nga siwala nga na, iti, yung anakong pakamalan at tutukong katulan. Siklod tamo po. Manalangin tamo, O Jesus, inumpisa na, ing kayang pamanaral, king kapamilataan aning pamamuntana kang wand at alapaminyag at anyawaran kaya ing binyagane. Agyang iwan, pisyag ng eyak karapat dapat bagyang maglako king sandalyas na. Iwan, menalangin niya nga na, ya ing sukat mirangal at ako ing sukat mibaba. Ngening panahon ang makakulong tamo, manalangin tamo ban milablab ing kapakumbaban tamo at ing pamagtiwala king Diyos kareng sablang atin tamo. Igpami at yugaban mo isamba niya lagyo mo, datanggi kaming kayarian mo, ipaminto niyo lumukiti sulip antibanwa. Ing kakanan mi, king Aldo, ibiyem mo kaya kami, king Aldo ngeni, ampon ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka, antining pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami, mga emo kaya ipay Saul king tuksu, nunay kabos mo kami king sablang marok. Mapumari yung kaking grasya, ang ginin Diyos sa tiyukik, nuwang gagaring sablang babay, nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mi Jesus. Santa Maria, induna ning Diyos, panalangin mo kayang makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginin Diyos sa tiyukik, nuwang gagaring sablang babay, nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mi Jesus. Santa Maria, induna ning Diyos, panalangin mo kayang makasalanan,
ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo kaking grasya, inginin Diyos sa tiyukik, nuwang kakaring sa blambabay, nuwan niya pa naman ang bunga ng atyan mi Jesus. Santa Maria, Indo na ning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo kaking grasya, inginin Diyos sa tiyukik, nuwang kakaring sa blambabay, nuwan niya pa naman ang bunga ng atyan mi Jesus. Santa Maria, Indo na ning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo kaking grasya, inginin Diyos sa tiyukik, nuwang kakaring sa blambabay, nuwan niya pa naman ang bunga ni atyan mi Jesus. Santa Maria, Indo na ning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo kaking grasya, inginin Diyos sa tiyukik, nuwang kakaring sa blambabay, nuwan niya pa naman ang bunga ni atyan mi Jesus. Santa Maria, Indo na ning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo kaking grasya, inginin Diyos sa tiyukik, nuwang kakaring sa blambabay, nuwan niya pa naman ang bunga ni atyan mi Jesus. Santa Maria, Indo na ning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo kaking grasya, inginin Diyos sa tiyukik, nuwang kakaring sa blambabay, nuwan niya pa naman ang bunga ni atyan mi Jesus. Santa Maria, Indo na ning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo kaking grasya, inginin Diyos sa tiyukik, nuwang kakaring sa blambabay, nuwan niya pa naman ang bunga ni atyan mi Jesus. Santa Maria, Indo na ning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo kaking grasya, inginin Diyos sa tiyukik, nuwang kakaring sa blambabay, nuwan niya pa naman ang bunga ni atyan mi Jesus. Santa Maria, Indo na ning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay king igpat, king anak at king Espiritu Santo. Antimoing sa jarang ligaya, iwat king kamumulan, ngeni at kapilanman, manggaman king alananga, O yunasa. Jesus ko, Patawaran mo ang kasalanan kami ni, king kasalanan. iligtas mo kay king apina ng impyerno, idala mo sana puligaya banwa, retang hanggang kaladwa, lalong-lalo na retang mangailangan, king kekang pakalulu. Maligayang Santo Cristo del Perdon, Pakaluluan mo kami, Reina na ning kasanto-santusan na Rosario, ipanalangin mo kami, Santo Domingo de Guzman, ipanalangin mo kami, Santa Catalina ning Siena, ipanalangin mo kami. Talakad tamo po. O Indong Birhen, mamon santungan mo, damdam ka sa aking aklis ko. Insablang panahong mamikagulo, o Indong sabyan mo'y daptan ko. Lupa mo kang Jesus makawili, lalamig pantubong tahimik. Takde mo kang Jesus makakawa, o Indong sabyan mo'y daptan ko. Lupa mo kang Jesus makawili, lalamig mantubong tahimik. Takde mo kang Jesus makakawa, o Indong sabyan mo'y daptan ko. Manatili tamo pong makatalakad. Ing kaduang misteryo, king sala, ing kasalan king kana. Pamamasa king maya pabalita, agpang kang San Lucas. King katlong aldo, mi kakasalan king kana Galilea, at rin ing ima ng Jesus. May kumbiraya naman ni Jesus at dingalagad na. May gisa ning alak. Inya, imariyang ima na, ima ng Jesus, sinabi na kaya, kay gisangan lang alak.
Nga nang may kibat Jesus, babaye, pabren mo, ing oras ko e pamiras. Nga nang sinabing imana karing karetang ipos, daptan nyo ing nanumang sabyana ke kayo. Karin ating anam atapayan, ing balang metong kareti, mi kakalaman yang 20 o 30 galon adanum. Makasadya la deting tapayan para king seremonya na ning pamaglinis daring Hudyo. Sinabi ng Jesus karing ipos, katmuan nyo lang danum ding tapayan. At kitmuan dala ang gaking labi. Kibat nanita nga ng Jesus karela, ngeni sumalok kayo at idalayo king manibala kaniting kasalan. Inya de lara king manibala king kasalan at tikmandaing danum ameging alak. E nabalo ning manibala nung nuka rin ibat itang alak ay ita. O neng baluda ring ipos asinaklu king danum. Inaus na ning manibala ing lalaking kakasal. Si Claude Damco. Panalangin. King panalangin ng Papa Francisco, anting pamanibala, king mabilugayatu, king kapamilataning Nona Virgen Maria, ngening oras na ning kaligaligan, nga na, balo mo ing pamangailangan mi, at apipiho mi ing ibiyemo iti, ban kanita antimo karing king Kana ning Galilea, makapagbalik kami king tula at magfiesta kay bat niting panahon ning kapagsubukan. Anyawaran tamo king malayindu, ing pansinanala, ring kayadwanan tamo, daring pamilya tamo, at ning kekatamong balayan. Ban pasibayo tamong saya, at magfiesta king ordinaryong biye. Ibpami at ikabanwa, misambaning lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ning loob mo, kaya tisulip antibanwa. Inga kanan mi king aldo. Biya mo kay kami ngayon aldo ngayon. Ampon ni pataon kayong sala mi kay antim pamataon mi karimi kay sala kay kami. Emo kay paisaul kin tuksu nunay kabus mga kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mitno kaking grasya, inginong Diyos at syukeka, nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, hindi rin Diyos, ipanalayon kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno kaking grasya, inginong Diyos at syukeka, nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, hindi rin Diyos, panalayon kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno kaking grasya, inginong Diyos at syukeka, nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, hindi rin Diyos, ipanalayon kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno kaking grasya, inginong Diyos at syukeka, nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, din Diyos, ipanalayon kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno kaking grasya, inginong Diyos at syukeka, nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, din Diyos, ipanalayon kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno kaking grasya, inginong Diyos at syukeka, nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, din Diyos, ipanalayon kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno kaking grasya, inginong Diyos at syukeka, nuan ka karing sablang babay at nuan niya panaman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, din Diyos, ipanalayon kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno kaking grasya, inginong Diyos at syukeka, nuan ka karing sablang babay at nuan niya panaman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, din Diyos, ipanalayon kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno kaking grasya, inginong Diyos at syukeka, nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, din Diyos, ipanalayon kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno kaking grasya, inginong Diyos at syukeka,
Nuan ka karing sablang babayi at nuan niya panamahan ing bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria ng Diyos, ipanalangin kayong makasalanan. Ngunit king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipa, ligaya king anak, ligaya king banal na espiritu. Timoy sa jarang ligay, ba't king kamuan manggamang king alanganga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kami king apina ning impyerno. Idala mo sana po ligaya banwa retang hanggang kaladwa, lalong-lalo na retang mga ilangan king kekang pakalulu. Maligayang Santo Cristo del Perdon, Pakaluluan mo kami. Reyna ning kasantu-santusan na Rosario, Panalangin mo kami. Santo Domingo de Guzman, Panalangin mo kami. Santa Catalina ning Siena, Panalangin mo kami. Talakad tamo po. Ing katlungga misteryo king sala, ing paipasyag king kayaryana ning Diyos. Pamasa king may pabalita agpang kang San Mateo. Leganasan ing pintalan ni Jesus ing mabilog ga Galilea, tinuruya karing karelang sinagoga at penaral na ing may pabalita tungkol king kayaryana ning banwa. Pakayap na la naman ding tao king miyayaliwarang sakit at kapanandaman. Mikalat ing balita tungkol kang Jesus angga king mabilog ng bansa ning Syria. Inya ding tao delaro kaya kang Jesus ding sablang maasakit at ating miyayaliwang kaligaligan, ding ating demonyo, ding sosoning, at ding paralitiko, pakayap na langan. Si Claude tamo po. Manalangin tamo, Jesus, maralas ng sasabyan, ing kayaryanan ng banwa, malapit na anyawaran tamo, king Ginoo ing tutong kalungkutan pauli daring kasalanan tam. Mananos sana iting panahon ning pamanalangin, pamanisi at pamag-ayuno sa panakatamong tutong sumisi at panikwanan taya ing lunos ning apong Ginoo. Igpami at syukaban na misambay yung lagyo mo, datang kay kaming kayarian mo, ipaminto ni lumukit, isulip antimanwa. Ing kakanan mi, King Aldoldo, ibiye mo kaya kami, King Aldongeni, ampon ipatawad mo kaya kami ring sala mi keka, antining pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mga emo kaya ipay Saul, King Toksu, no na ikabos mo kami, King Sablang Marok. Amen. Bapo Maria, mit mo ka king grace, ang galing Diyos sa tsukik, nuwang kakaring sablang babay,
nuwan niya pa naman ang bunga ng atyan mi Jesus. Santa Maria, Induna ning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya ng galing Diyos sa tiyukik, nuwang kakaring sa blambabay, nuwan niya pa naman ang bunga ng atyan mi Jesus. Santa Maria, Induna ning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya ng galing Diyos sa tiyukik, nuwang kakaring sa blambabay, nuwan niya pa naman ang bunga ng atyan mi Jesus. Santa Maria, Induna ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya ng galing Diyos sa tiyukik, nuwang kakaring sa blambabay, nuwan niya pa naman ang bunga ng atyan mi Jesus. Santa Maria, Induna ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya ng galing Diyos sa tiyukik, nuwang kakaring sa blambabay, nuwan niya pa naman ang bunga ng atyan mi Jesus. Santa Maria, Induna ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, kaking grasya ng galing Diyos sa tiyukik, nuwang kakaring sa blambabay, nuwan niya pa naman ang bunga ng atyan mi Jesus. Santa Maria, Induna ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya ng galing Diyos sa tiyukik, nuwang kakaring sa blambabay, nuwan niya pa naman ang bunga ng atyan mi Jesus. Santa Maria, Induna ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya ng galing Diyos sa tiyukik, nuwang kakaring sa blambabay, nuwan niya pa naman ang bunga ng atyan mi Jesus. Santa Maria, Induna ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya ng galing Diyos sa tiyukik, nuwang kakaring sa blambabay, nuwan niya pa naman ang bunga ng atyan mi Jesus. Santa Maria, Induna ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya ng galing Diyos sa tiyukik, nuwang kakaring sa blambabay, nuwan niya pa naman ang bunga ng atyan mi Jesus. Santa Maria, Induna ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay king igpa at king anak at king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilanman, manggaman king alananga, yanasa. O Jesus ko, Patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kay king apina ng impyerno, idala mo sa naligaya banwa, retang hanggang kaladwa, lalong-lalo na retang mangailangan, king kekang pakalulu. maligayang Santo Cristo del Perdon, Pakaluluan mo kami, Reina ning kasanto-santusan na Rosario, ipanalangin mo kami, Santo Domingo de Guzman, ipanalangin mo kami, Santa Catalina ning Siena, ipanalangin mo kami. Talakad tamo po. Inumalam, inulan mo, pagmasusyan biyangan. Rosario ya, iyang pangmi, makapadurot ke ka. Ingkekeng ay hindi mo't mo, dapat ibat king puso. O Maria, biemuing bendisyon mo. O Maria, biemuing bendisyon mo. Ingkapat a misteryo king sala, ing pamanaliwa na aske ning Ginong Jesus. Pamamasa king mayap a balita, agpang kang San Mateo. Kalabas daring ana mayaldo, minukyat ya i Jesus king mata sa bundok. Ding bukod mong tiki na, ila di Pedro, Santiago at Iwan. Samantalang makalawela, ikit deng minaliwa itsura. Meging maslag king puti, ing imalana. Alang makapal to, king makanya na puti, keti king yato.
Kanita mo rin, dingatlong alagad, ikit dala ri Elias at i Moises, makipagsalitala kang Jesus. Nga ng Pedro kang Jesus, Maestro, masanting ing kenitana, gawa keng atlong kubo, metong para keka, metong para kang Moises, at metong para kang Elias. Mitakutan yang emonanoy Pedro at ding abe ng alagad, inya enabalu ing sukat ng sabyan. Lintoya ing metong abiga at tikpanala, at merandam ya ing siwalang ibat king biga, nga na, itiya ing anak kong kaluguran, makirandam kayo kaya. Si Claude tamo po. Panalangin. Pedro matula ng sinabi, king menaliwang aske Jesus, ing mayap ing manatili kang Kristo. Anyawaran tamong ini, ing grasya, kalupan ng kang Pedro, ban manatili tamong kayabe ng Jesus, ban mas lalo tayang akilala at akatagpo. Ipami at ikabanwa, misamba niya lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mipamintuan ng loob mo, kaya tisulip antibanwa. Inka kanan mi kingal doldo, ibiyem kay kami kingal dongin. Amponi pataon kayong sala mi kek. Antim pamataon mi kari mi kasala kay kami. Emo kay paisaol kin tuksu, nunay kabus kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mitno kaking grasya, ing ginong Diyos sa tsukeka, nuan ka karing sablang babayi, at nuan niya pa naman, ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, hindi rin Diyos, panalangin kayong makasalanan, ngayon at kayong oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno kaking grasya, ing ginong Diyos sa tsukeka, nuan ka karing sablang babayi, at nuan niya pa naman, ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, hindi rin Diyos, panalangin kayong makasalanan, ngayon at kayong oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno kaking grasya, ing ginong Diyos at tsukeka, nuan ka karing sablang babayi, at nuan niya pa naman, ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, hindi rin Diyos, panalangin kayong makasalanan, ngayon at kayong oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno kaking grasya, ing ginong Diyos at tsukeka, nuan ka karing sablang babayi, at nuan niya pa naman, ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, hindi rin Diyos, panalangin kayong makasalanan, ngayon at kayong oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno kaking grasya, ing ginong Diyos at tsukeka, nuan ka karing sablang babayi, at nuan niya pa naman, ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, din Diyos, panalangin kayong makasalanan, ngayon at kayong oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno kaking grasya, ing ginong Diyos at tsukeka, nuan ka karing sablang babayi, at nuan niya pa naman, ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, din Diyos, panalangin kayong makasalanan, ngayon at kayong oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno kaking grasya, ing ginong Diyos at tsukeka, nuan ka karing sablang babayi, at nuan niya pa naman, ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, din Diyos, panalangin kayong makasalanan, ngayon at kayong oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno kaking grasya, ing ginong Diyos at tsukeka, nuan ka karing sablang babayi, at nuan niya pa naman, ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, din Diyos, panalangin kayong makasalanan, ngayon at kayong oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno kaking grasya, ing ginong Diyos at tsukeka, nuan ka karing sablang babayi, at nuan niya pa naman, ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, din Diyos, panalangin kayong makasalanan, ngayon at kayong oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno kaking grasya, ing ginong Diyos at tsukeka, nuan ka karing sablang babayi, at nuan niya pa naman, ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, din Diyos, panalangin kayong makasalanan, ngayon at kayong oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipa, ligaya king anak, ligaya king banalay espiritu. Ante mo yung sadyarang ligay, ba't king kamulan, ngayon at manggaman king alanganga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kay king apina ning impyerno, idala mo sana po ligaya banwa, retang hanggang kaladwa, lalong-lalo na retang mga ilangan, king kekang pakalulo.
Maligayang Santo Cristo del Perdon, Pakaluluan mo kami. Reyna ning kasantu-santusan na Rosario, Panalangin mo kami. Santo Domingo de Guzman, Panalangin mo kami. Santa Catalina ning Siena, Ipanalangin mo kami. Talakad tamo po. Yang Trece años mayo, en Virgen María, inipayakarin king Valeria. Ako'y Senyora ng Santo Rosario, anak karing anak, akaya daralo. Ing nais ko timbot, nanapin karela. Ing Santo Rosario, pagadyan yesana. Ding makasalanan, tutunong berakan. Pangadios sana, balang mangumpisan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ing kalimang misteryo ning sala, ing pangatatag ning Eucharistia. Pamamasa king may pabalitag pangkang San Lucas. Inyang miras na ing oras linukluk Jesus king lugal na king lamesa ding apostol. Nga na karela malambat ko nang pagnasan ing akayabe da kayong mangan king apunan ning pamaglagpus. Bayo ko dumalan kasakitan. Sasabihan ko kay kayo, kapilanman, nako pasibayong mangan kaniti hanggang elubos matupad iti king kayaryanan ng Diyos. Kinwaning kopa at kaibat ng may kapasalamat king Diyos binyene karela, ngana, tanggapan niya iti at pisulusulwan yung inuman. Sasabihan ko kay kayo, king manibat ngeni, nako minum kaniting katas ning ubos hanggang datang ing kayaryanan ng Diyos. At kinwane ing tinapi at kaibat ng may kapasalamat king Diyos, pemiraso ne ing tinapi at binyene karela. Ngana, iti ing katawan ko amiyayin para kay kayo. Daptan nyo iti king kapigaganakan kanak. Makanyan mo naman, kaibat naningapunan binyene ing kopa at sinabi na ing kopang iti, ing bayong kasunduan amitatalakad king kapamilatana ning daya kong dumagos para kay kayo. siklod tamo po. Panalangin. Bistat nang mibalik na impamagmasusi king banal a misa, kambedaring talasal pantaya, dakal pa mo rin, ing makapunta, kareng pisamban paulining dakal, abawal at ligalig, panandamanda, anyang Yesus te tagne, ing Eucharistia king kayang tauling apunan,
kasulo ring kayang alagad, binyene ing tinape karela, at sinabi na, iti, yung kanakong katawan, kananya iti, at daptan yu, iti, anting kapighaganakan kanak. Mitmong kababan kong anyawaran, ing ipanalangin yu kaming pari, ban asundumi, ing yuyutos ng Jesus kay kami, at ipanalangin talaret ang epa makatanggap communion, aking kapamilataning spiritual apamakinabang akatabnude sana at tanggapan ing Diyos. Igpami at yugaban mo, misamban yung lagyo mo. Datang kaya kaming kayarian mo, paminto nila mo kita isulipan tibanwa. Ing kakanan mi, King Aldoldo, ibiyem mo kaya kami, King Aldong ngeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka. Antining pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga emo kaya ipay Saul kintokso, nunay kabus mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya ang galing Diyos sa tiyukik. Nuwang kagaring sablang babay. Nuwan niya pa naman yung bunga tiyan mi Jesus. Santa Maria, Indo na ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya ang galing Diyos sa tiyukik. Nuwang kagaring sablang babay. Nuwan niya pa naman yung bunga ng tiyan mi Jesus. Santa Maria, Indo na ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi ko kaking grasya ang galing Diyos sa tiyukik. Nuwang kagaring sablang babay. Nuwan niya pa naman yung bunga ng tiyan mi Jesus. Santa Maria, Indo na ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya ang galing Diyos sa tiyukik. Nuwang kagaring sablang babay. Nuwan niya pa naman yung bunga ng tiyan mi Jesus. Santa Maria, Indo na ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya ang galing Diyos sa tiyukik. Nuwang kagaring sablang babay. Nuwan niya pa naman yung bunga ng tiyan mi Jesus. Santa Maria, Indo na ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya ang galing Diyos sa tiyukik. Nuwang kagaring sablang babay. Nuwan niya pa naman yung bunga ng tiyan mi Jesus. Santa Maria, Indo na ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya ang galing Diyos sa tiyukik. Nuwang kagaring sablang babay. Nuwan niya pa naman yung bunga ng tiyan mi Jesus. Santa Maria, Indo na ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya ang galing Diyos sa tiyukik. Nuwang kagaring sablang babay. Nuwan niya pa naman yung bunga ng tiyan mi Jesus. Santa Maria, Indo na ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya ang galing Diyos sa tiyukik. Nuwang kagaring sablang babay. Nuwan niya pa naman yung bunga ng tiyan mi Jesus. Santa Maria, Indo na ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapo Amen. Maria, mit mo kaking grasya ang galing Diyos sa tiyukik. Nuwang kagaring sablang babay. Nuwan niya pa naman yung bunga ng tiyan mi Jesus. Santa Maria, Indo na ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay king igpat, king anak, at king Espiritu'y Santo. Antimoy sa jarang ligaya, ibat king kamumulan. Ngeni at kapilan man, manggaman king alananga, yanasa. O Jesus ko, Patawaran mo ring kasalanan mi. King Iligtas mo kami king apinan ng impyerno. Idala mo sana po ligaya ban waratang hanggang kaladwa. Lalong-lalo na retang mangailangan king kekang pakalulu. maligayang Santo Cristo del Perdon, Pakaluluan mo kami. Reina ng kasanto-santusan a Rosario, Ipanalangin mo kami. Santo Domingo de Guzman, Ipanalangin mo kami. Santa Catalina ng Siena, Ipanalangin mo kami. Talakad tamo. Aldo, Aldo, kang Maria, kagaling ket masinta, uling yaing keke
King Reynang matastinig, Siyang Virgenindo, malulot kekeng tutu. Siklod tamo po. Lalam na po, ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay Induning Diyos. Emo sana po pisauli, inga klismi keka, king kaguluan mi, nune bagkus mo kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanunwanan a Birhen. Bapurena, Induning mapamakalulo, biyayang ponyum, mga panaligana, Bapurena, ikang ausan, ikang pepalakuan anak ng Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralong keng mga tatangis, keniking kananwa, nga manawari o patulunan mi, balikdan mo kami karing matamong mapamakalulo, ampon ang mapupus na ing pangalakomi ketis sulip, ipakit me kay kami Jesus, imbungan na ring masampat na ring atsyan mo, o mapalugod, o mapamakalulo, o Santa Maria Birhen amayo mo. Panalangin niyo kami, O Nuana Birhen de los Remedios. Bami nga pangaintuliran na bang naning pangako ng Jesucristo ang ginuta mo. Letanya king Nuana Birhen Maria, Ginoo pakaluluan mo kami. Ginoo pakaluluan mo kami. Kristo pakaluluan mo kami. Kristo pakaluluan mo kami. Ginoo pakaluluan mo kami. Ginoo pakaluluan mo kami. Kristo pakiramdaman mo kami. Kristo pakiramdaman mo kami. Kristo pakapakiramdaman mo kami. Kristo pakapakiramdaman mo kami. Diyos igpabanwa. Pakaluluan mo kami. Diyos anak aminyaklong king yato. Pakaluluan mo kami. Diyos Espiritu Santo. Pakaluluan mo kami. Santissima Trinidad atlong persona metong king Pakaluluan pana mo Diyos. kami. Santa Maria. Panalangin mo kami. Santa Induna ning Diyos. Panalangin mo kami. Santang Virhen ding Virgenes. Panalangin mo kami. Indunang Kristo. Panalangin mo kami. Induna ning Santa Iglesia. Ipanalangin mo kami. Induning Divina Gracia. Ipanalangin mo kami. Indung alang kasalat-salat. Ipanalangin mo kami. Indung kalinis-linisan. Panalangin mo kami. Indung alang kayumanan. Ipanalangin mo kami. Indung alang malit, king Ema tulid. Ipanalangin mo kami. Indung alang bakas kasalanan. Ipanalangin mo kami. Indung kairog-irog. Ipanalangin mo kami. Indung makapagmulala. Ipanalangin mo kami. Induning masampat na usok. Ipanalangin mo kami. Induning alananggang sawop. Ipanalangin mo kami. Induning miglalang. Ipanalangin mo kami. Induning mengabos. Ipanalangin mo kami. Virhen kapantas-pantasan. Ipanalangin mo kami. Virhen sukat igalang. Ipanalangin mo kami. Virhen sukat ipagbantuk. Ipanalangin mo kami. Virhen na mayupaya. Panalangin mo kami. Virhen na mapamakalulu. Ipanalangin mo kami. Virhen matibelub king mayap. Ipanalangin mo kami. Salamin ning katuliran. Ipanalangin mo kami. Luklukan ning kabyasnan. Ipanalangin mo kami. Panibata ning tulami. Panalangin mo kami. Lulana ning kabanalan. Ipanalangin mo kami. Lulana na sukat irangal. Ipanalangin mo kami. Lulana ng makamalming devosyon. Ipanalangin mo kami. Rosang epaisip aulaga. Panalangin mo kami. Tore ng David. Panalangin mo kami. Toreng marfil. Ipanalangin mo kami. Balegin tu. Ipanalangin mo kami. Kaban ning tipan. Ipanalangin mo kami. Pasbol ning banwa. Ipanalangin mo kami. Tala ning munag. Ipanalangin mo kami. Kamasmas ding salunan. Ipanalangin mo kami. Pagsakdalan ding taong makasalanan. Ipanalangin mo kami. Mapamatula karing malungkot. Panalangin mo kami. Papagampun karing Kristyanos. Ipanalangin mo kami. Reyna ding Angeles. Ipanalangin mo kami. Reyna ding Patriarkas. Panalangin mo kami. Reyna ding Profetas. Ipanalangin mo kami. Reyna ding Apostoles. Ipanalangin mo kami. Reyna ring Martires. Ipanalangin mo kami. Reyna ring Confesores. Panalangin mo kami. Reyna ring Virgenes. Ipanalangin mo kami. Reyna ring Sablang Santo. Panalangin mo kami. Reynang emengas na king kasalanang mana. Ipanalangin mo kami. Reynang miyuli banwa kaladwat katawan. Ipanalangin mo kami. Reyna ning kasantu-santusan
kasantusan na rosaryo. Ipanalangin mo kami. Reyna na ning familia. Ipanalangin mo kami. Reyna na ning karatunan. Ipanalangin mo kami. Reyna ning meto ketawan. Ipanalangin mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan na ning yato. Patawaran mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan na ning yato. Pakiramdaman mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan na ning yato. Pakaluluan mo kami. Manalangin tamo. Diyos ming malugod, ampat ning bugtong mong anak, king biyan at kamatayan at pangasubli ng mebye, pekyabuta na kaya kami ingablas ning diye alananga, daptan mo sapo, king pauli na ning pamigaga na kami, karing 5 misteryos ning kasantu-santusan na rosaryo ning Nuana Virgen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnanda, at lain mi nga kamtan ing pangakura, king uli na namang Hesukristo ang ginumi. Amen. Panalangin, King Nuana Virgen Maria, King panahon na ning pandemya. O Indong Maria, panekang saslag, karing daralanan mi, antimong metong awaga, ning kaligtasan, ampong kapanayan. Ipanibala mi ila, ding sarili mi keka, o kabusalan ding masakit, aking krus, may kirake, king kasakitan ng Jesus, pepanatilyan mong matatag, ing kasalpantayanan mo, Ika, Birhen Maria, balo mo ing pamangailangan mi, at apipiho mi ing ibiyemo iti, ban kanita, antimo karing king kana, ning Galilea, makapagbalik kami king tula, at magfiesta, kaybat naniting panahon na ning kapagsubukan. Saupan mo kami o indo na ning tula, ing manusig, king kaburian na ning igpa, at gawan mi ing amanwa ng Jesus kaya kami, aminako king sarili na, karing kasalanan mi, at memusan karing lungkot mi, ban adala na kami, king kapamilataning krus, ning tula, ning pangasubling mebye. Amen. Talakad tamo po. Minsan ang buhay ay isang awit ng galak, at mayroong liwanag na tatanglaw sa ating pag-iyapak. Minsan ang buhay ay isang awit ng luha, at siyang papawi nito ay ang pag-asa ng umaga. At kahit anong tindi ng unos, at kahit anong tindi ng dilim, may isang inang nagmamatsyag, nagmamahal sa atin. Awit niya'y pag-ibig ng Diyos, tawag niya'y magbalik loob, turo niya'y buhay na ang Diyos lamang sa atin nagkaloob. O inang mahal, narito kami, awit-awit ang Ave Maria, at dalangin ng bawat pamilya'y kapayapa at pagkakaisa. Ang rosaryo mong hawak namin at awit-awit ang Ave Maria. Puspos ka ng diwang banal, dinggin ang aming payak na dasal. Ihatid mo kami sa langit ng amang mapagmahal. O inang mahal, narito kami,
Awit-awit ang Ave Maria sa anak mong si Jesus. Puso namin ay ihahandog ang rosaryo mong hawak namin at awit-awit ang Ave Maria. Puspos ka ng diwang banal, dinggin ang aming payak na dasal. Ihatid mo kami sa langit ng amang mapagmahal. Inginoong mantabay ake kayo, At kaya kan timuri. bendisyonan na kayo ng Diyos, ng Igpa, at ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Amen.
Ingaldoy ti pagmasusyan tayo ing Webes ning kadwampulot anama Domingo ning karaniwan na panahon at antimurin ing kapiesta ng Santa Teresita ning Niño Jesus. Panamdaman tayo po ing presensya ning Ginu busal tamo at ban maging mabungaya at makabaldugan ing katamong pamagmasusi agkatanda kayong makisan metong karing panalangin at pamagkanta. Ing intensyon kaniting misa, ing kapasalamatan tamungan at tsuketi. Magyabe tamo po ngeni, king pamagkanta, king dalit apamuklat. Mititipon tamo, king lagyo na ning higpa, amponing anak, amponing Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning ginutang Heso Kristo, ing lugod na ning Diyos, at ing pamakiyagom na ning banal na Espiritu, manatili kaya kayungan. At kaya ka antimurin. Kaluguran kong kapatad, bata mong maging karapat dapat magmasusi karing banal na misteryo, isipan tala rin kaya katang kasalanan, pagsisyan tala, at panyawad talang tawad king Ginong Diyos. Iyagkastangin ing miyag nanagnan ing kapanisyan, magkumpisal ko. Kin Diyos sa mayupayang tutu, at kaya kayo kapatad, uling mi kasala kong bina, kingisip, amano at dapat, at miyayaliwang kakulangan, ulinitay panigapuko kang Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kaya kayo kapatad, ing ipanalangin niyo ko king Diyos aginuta mo. Ing Diyos sa mayupayang tutu, pakalalwa na katamo, at king pangapatawad na ring kasalanan tamo, idala na katamo ngan sana, king Bie Alananga. Amen. excelsis Deo, Gloria, Gloria.
King yato kapayapan, karing tawong maya papilubluban, pupuryan da ka parangalan, da ka sasamban, da ka paligayan, da ka sa pasalamatan, da ka paulining maula mong ligaya. Ginoong Diyos, arining banwa, mayupayang Diyos ipa, ginuming Hesu Kristo, bugtong anak. Ginong Diyos, Kordero ning Diyos, anak ning ipa. Ikang nilalako, king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami, pakaluluan mo kami. Ikang nilalako, king kasalanan ning yato, tanggapan mo'y panalangin mi, ikang makaluklok, wananing ipa. Uling ika'y bukod banal, ika'y bukod Ginoo, ika'y bukod kakatas-katasan, Hesu Kristo, kagumning banal Espiritu, king ligaya ning Dios ipa. Amen. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamo. O lubos mayupaya at parating atsyong igpa, ing maingat mong pamanantabe, miraras ka ring sablang sulok na ningyato, at mumutos ka ring sablang bage, king sabing upaya, inya agyang ding kagutgutan at kapahamakan, ning kasalanan, era asira ing malugod mong tangka. Kapamilatan ding panalangin ng Santa Teresita ning Niño Jesus, saupan mo kaming magmasusi, kaniting banal a Eucharistia, at king lugod ning malayanak mo, kamtan mi ing kaligtasan ating kamo. Itiyadwan mi king kapamilatanan ning ginuming Hesu Kristo ang anak mo, ang mabibiye at mag-aring kambemo, king kametong nga ning banal a Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alananga. Amen. Pamamasang ibat, king libro ng Hob. Ikayong kaluguran ko, malunos kayo kanako. Uling inggamat ning Diyos, digpaya kanako. Bakit pakyapusan niya ing Diyos, king pamanligalig yu kanako. E pawari sapat ing pasakit adepatyo kanako. Sana, ela makalingwan kakong amano, misulat la sana, reti king libro. Sana king kapamilatan da, ring matilo sa bakal, midukit la king tapyas abatu, ban manatili la king kapilan paman. Uling balo ko ing mabyeyo,
ing talapaglualo ko. At king katatawyan, tala ka diya keti babo naningyato, ban ipaglualo na ako. Agyaman megisane ining balat ko, kabang atyo ko pa king katawan, akit ke ing Diyos. Akit ke king siping ko, tangalandering mata ko, at alanang aliwapa. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Dios. Paniwalan ko, ing takman ko, ing kayapan na ning Ginoo, keting labwad daring tao. Paniwalan ko, intakman ko, ing kayapan na ning Ginoo, keting labwad daring tao. O Ginoo, pakiramdaman mo, ing yaklis ko keko, malunos ka at pakibatan mo ko. Nga mong sinabi, mekeni, panintunan mo ko. Paniwalan ko, ing takman ko, ing kayapan na ning Ginoo, keting labwad daring tao. Nga kung mekibat, burira kang akit Ginoo, lupa mo eme sa papampan kanako. King kamwa eme sa palakwan, iningkaya kang alipan. Ika ingkakong kasaupan, ko sa lalakwan o paimburisan. Paniwalan ko, ing takman ko, ing kayapan na ning Ginoo, keting labwad daring tao. Iti yaing paniwalan ko, takman ko ing kayapan na ning Ginoo, keting labwad daring tao. Manalig ka king Ginoo, mo pa'y naning lub mo, at katatakot, wa manalig ka king Ginoo. Paniwalan ko, ing takman ko, ing kayapan na ning Ginoo, keting labwad daring tao. Alleluia, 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 alleluia. Sunlag ka king yato, anting masalang batwin, iyalukme keya, ing amano ning biye. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginoo manatili ake kayo. At kaya ka antimurin. Pamamasa king maya pabalita agpangkang San Lucas. Ligaya kaya ka, o Ginoo. Memili yang 70 katao ing Ginoo, at tinubod na lang tidwa-tidwa, ban munta na lang mumuna keya, king sablang lugal apuntalana. Sinabi na karela, ing palutan dakal dapot ding magobra, di taklamo. Ipanalangin nyo, king makibandi, king palutan, king paralayang dakal at talapagobra, barang tipunan, ing keyang pupul. Lumakad na kayo, tutubod na kayo ang timong tupa, busal daring asong gubat. Kayo magdalang pitaka o supot, magpalimus o sandalyas, at kayo tutok ng kabangdalan. Kapilan man, alungob kayo, king meto nga bale, sabyan nyo pa mo, kapayapan, king bale iti. Nung ing makatok ng karin, payapaya, manatili akeya, ing kapayapan. Nung alineman, ibawi yu,
ing binyeyong kagalangan keya. Manatili kayo king bale at anggap ke kayo. Mangan kayo at minum king nanumang iyampang dake kayo. Uling ing magobra, sukat yang mibayaranan. E kayo lilipat tuknangan. Nung munta kayo king isa numang balen at tanggapanda kayo, mangan kayo king yapagdake kayo. Pakayapan nyo laring masakit ka rin at sabihan nyo karela, ing kayaryanan ng Diyos, malapit ne ke kayo. Dapot, nung munta kayo king isa numang balen at era kayo tanggapan, lumuwal kayo karin king dalan at sabihan nyo, agyang ding alikabok ning balen yu, ami pakat karing bitismi, ipagpagmila anting tutol laban ke kayo. Dapot, tandaan nyo iti, ing kayaryanan ng Diyos, malapit ne ke kayo. Ing mayap ng balita ning kekatamong kaligtasan. Kapurian ka, O Kristo. Malalaman mong Katoliko ang isang nagmamayari ng sasakyan or ng jeepney or ng bus kapag makikita mo na may nakasabit na rosaryo dito. Di ba? Malalaman mo na Katoliko yung may-ari ng sasakyan, kahit anumang klase ng sasakyan yan, kapag nakita mo dun sa kanyang salamin, may nakasabit na rosaryo. Malalaman mong Katoliko ang isang tao kapag pumasok ka sa bahay niya at makikita mong may rosaryo. Ang rosaryo, sinasabit po natin sa ating mga sasakyan. Nilalagay natin sa ating mga bahay at ibinubulsa natin, baon-baon natin. Minsan kapag merong isang namatay, inilalagay pa natin sa kamay ng bangkay o ng patay, yung rosaryo pinapabaon natin sa kanya. Pero mali po yung maling ugali na kapag ililibing yung patay, puputulin mo yung rosaryo o kaya sisirain mo yung rosaryo, mali po yun. Hindi po yung tinuturo ng simbahan. Ano? Mali yun. Pag pinutol mo yung isang rosaryo na benditado, ikaw ay nagkakasala at ang tawag sa kasalanan na yon, sacrilege. Sacrilege means out of respect to sacred objects, sacred places, or sacred person. So, we use rosaries because rosaries, we believe, they serve as our protection para meron tayong proteksyon, lalo na kapag natatakot tayo. Pero mga kaibigan, papaalalahanan ko po kayo na walang bisa ang mga rosaryo ninyo kung ginagawa nyo yung display. Kung ginagawa nyong display, wala pong kwenta yan. Ang rosaryo, hindi display, hindi po bling-bling. Ang rosaryo, ginagamit sa pagdarasal. Rosary is not just a string of beads akin to a good good charm or good luck charm or an amulet. It is above all a sacramental, a tool for prayer. Ginagamit natin upang tayo ay makapagdasal at magkaroon ng koneksyon sa Diyos. It is a kind of devotion that combines vocal and contemplative prayer. Yes, kanina narinig natin, we recited the Holy Rosary. You join us in the recitation of the Holy Rosary. And that is what we call vocal prayer. But aside from vocal prayer, my dear friends, the Rosary is also a meditative prayer. Hindi lang binibigkas ng bibig, hindi lang binibigkas ng salita, kundi ito ay meditative prayer na pinagninilayan natin. Kaya nga may mga misteryo ang rosaryo. At sa bawat misteryo ng rosaryo, meron tayong dapat pagnilayan. At ano yung pagninilayan natin? It is biblical. It is the life of our Lord Jesus Christ and the life of the Blessed Virgin Mary. Kaya nga, sa rosaryo natin kanina, narinig ninyo, after mentioning the mystery, there is a Bible verse. Di ba? There is a Bible verse. It means that the rosary is biblical. Kaya yung sinasabi po ng mga non-Catholics, why you Catholics pray the rosary? It is not in the Bible. Are you sure? The rosary is not in the Bible?
the rosary is in the Bible. The rosary is in the New Testament. Of course, the word rosary did not appear in the Bible per se. In a literal sense, the word rosary did not appear in the Bible. But the prayers of the rosary came from the Bible. Yung mga dinadasal natin sa rosaryo, no? Yung Our Father, Hail Mary, yan, biblical yan, nanggaling yan sa Bible. Yung mga mysteries na pinagnidilayan natin, biblical yan. Hindi yan inimbento ng isang tao, kundi ito ay biblical na makikita natin sa Bible. Therefore, my dear brothers and sisters, the rosary is biblical. Kaya yung atake sa atin ng mga hindi nakakaintindi, yung mga non-Catholics na yan, they attack us that the rosary is not in the Bible. Well, I tell them that the rosary is biblical. Our Holy Father, Saint Dominic de Guzman, is devoted to this rosary. He always asks the intercession of the Blessed Virgin Mary, especially when dealing with heretics. Kaya ang mga Dominicano, sila po ay debotong-deboto sa Santo Rosario. Kaya kung makikita ninyo mga kaibigan, yung design ng ating altar ng Santo Rosario dito sa side, there is Saint Dominic and there is Saint Catherine of Siena. According to the Dominican tradition, Saint Dominic had a vision that the Blessed Virgin Mary gave the rosary to him and to Saint Catherine of Siena. Because Saint Dominic always invoked the guidance of the Blessed Virgin Mary, especially when he deals with the heretics. Kaya nga nagtatagumpay si Santo Domingo sa kanyang pangangaral, lalo na sa mga heretiko. Sino yung mga heretiko na tinutukoy ko rito? Sila po yung mga Albigensian heresy na umiiral nung panahon ni Santo Domingo. So, bago siya mangaral dyan, bago siya makipag-usap sa mga yan, dinadasal niya muna ang rosaryo. Kaya, anong nangyayari? Nagtatagumpay si Santo Domingo. Nagtatagumpay siya dahil nagdadasal siya ng rosaryo. According to pious tradition, the Blessed Virgin Mary herself entrusted the rosary to our Holy Father Dominic for him to be victorious in spreading the faith everywhere. Kaya nga naging preacher siya. Ang sandata na ginamit ni Santo Domingo ay ang rosaryo upang mapagtagumpayan niya ang pagpapahayag ng salita ng Diyos kahit saan man siya magpunta. Pope Pius XII, in his 1946 letter to the Archbishop of Manila, Pilipinas Insulas, called the Rosary as the compendium of the entire gospel. I repeat, Pope Pius XII, in his 1946 letter to the Archbishop of Manila, Pilipinas Insulas, called the Rosary as the compendium of the entire gospel. You know the meaning of the word compendium? No? Para bang it is a compilation of the whole gospel. Pinagsama-sama mo doon. No? Sinamarize mo, nandoon na. Kompleto Ricardo. So if you pray the rosary, if you meditate on the mysteries of the Holy Rosary, para mo nang dinasal or para mo nang binasa yung New Testament, yung 4 Gospels. It is a gospel prayer because the mysteries revolve around the life of Christ and His mother found in the New Testament. It invites us to assiduously meditate on the mysteries of Christ's incarnation. The basic prayers in the Rosary are also scripture-based. Kaya nga po sabi ko sa inyo, biblical ang Rosary. Bakit? Let's try to examine one by one. The prayer, Our Father, the Lord's Prayer. You can find that in the Bible. In the Gospel of Luke, no? Makikita mo yan. Jesus taught His disciples on how to pray, even in the Gospel of Matthew. So, when you pray, say this. Sabi ni Jesus, Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. So, it is biblical, my dear friends. The Our Father is biblical. Hindi inimbento ng tao, kundi si Jesus mismo ang nagturo sa kanyang mga disipulo. Si Jesus mismo ang nag-imbento ng Our Father prayer. So, it is biblical. The Hail Mary, it is the angelic salutation.
Hail, full of grace, the Lord is with you. And it is the greeting of Saint Elizabeth to the Blessed Virgin Mary. Again, we can find that in the Bible, in the Gospel of Luke, chapter 1, verse 42 onwards. And we conclude each mystery with the glory be. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. Why? Because according to Saint Pope John Paul II, the goal of all Christian contemplation is the Holy Trinity. Sino nagsabi nun? Si Pope John Paul II. The goal of every Christian contemplation is the Holy Trinity. I remember the words of St. John Paul II. Sabi niya, in the mystery of the Trinity, the journey of faith has its origin and its final end until at last our face shall contemplate the face of God forever. Yun ang sabi ni St. John Paul II. We recite the prayer taught by Our Lady to the children Lucia, Jacinta, and Francesco in Fatima. Dinadasal natin yan. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and lead all souls into heaven, especially those who need of your mercy. So that is what we call Fatima prayer. And Mama Mary herself taught the three children in Fatima, Lucia, Jacinta, and Francesco, to pray that prayer, Fatima prayer. Saint John Paul II said, the beads of the Holy Rosary converge upon the crucifix, for life and prayer of believers should be centered on Christ. Kaya nga kung titignan mo ang rosaryo, mga kaibigan, pag nilayan mo yung rosaryo mo, kung meron kang hawak na rosaryo dyan, no? Tignan mo nga yung rosaryo mo. Ito. So, nasa gitna yung cross, si Jesus. No? Siya yung simula at siya yung katapusan natin. No? Sabi ni Pope John Paul, the rosary converge upon the crucifix, for life and prayer of believers should be centered on Christ. Everything begins from Christ and leads toward Christ. The same Pope adds that the beads symbolize our many relationships and our bond of communion and fraternity, which unites all to Christ. Kaya kung titingnan mo ang rosaryo, marami siyang butil. Itong butil daw ng rosaryo na ito, tayo to, sinisimbolo tayo. Tayo nagbubuklod-buklod sa pamamagitan ng panalangin. Nagbubuklod-buklod tayo. No? Kaya nabubuo ang rosaryo, nagbubuklod-buklod tayo. Pinagbubuklod tayo ng Birhen Maria. At pagkatapos tayong pagbuklo rin ng Birhen Maria, saan niya tayo dinadala? Dinadala niya tayo kay Jesus na anak niya. So hindi nagtatapos sa Birhen Maria. Ang Birhen Maria tagabuklod. At pagkatapos tayong buklorin, dinadala tayo kay Jesus na anak niya. Yan ang rosaryo. Kaya ang rosaryo sagrado. Ang rosaryo banal. Dahil yan ang buhay ni Jesus, yan ang buhay ni Maria na nagiging buhay na rin natin. Sa mga karanasan natin, nakakaranas tayo ng saya. Minsan masaya tayo. Lalo na pag meron tayong inspirasyon. Minsan malungkot tayo. Minsan nagliliwanag tayo. Di ba? Minsan malwalhati tayo. Ang buhay ni Jesus, ang buhay ni Maria na makikita natin sa rosaryo ay nadadama natin sa ating pansariling karanasan. Blessed Bartolo Longo of the Order of Preachers called the rosary as the sweet chain which unites us to God. It is a sweet chain, kadena raw, na kinokonekta tayo sa Diyos. It unites us to God. Why? Because when you pray the rosary, you communicate with God. So it unites us to God, according to Blessed Bartolo Longo, OP. Pope Adrian VI called it the scourge of the devil. No? The scourge of the devil. That's why the devil is so much afraid of the rosary, my dear friends. Takot na takot siya sa rosaryo. Kaninang tanghali, meron po kaming in-exorcise dito, yan. Yung harap na yan. Yan. May in-exorcise kami. Hindi ko po expect na mag-exorcise kami. And then, I told the victim, the afflicted, look at Mama Mary. Hindi niya matignan ng diretso si Mama Mary, no? Because the devil is afraid of Mama Mary. Takot na takot ang demonyo kay Mama Mary, no? Yung exorcism kanina, nag-last po siya ng alos less than 2 hours. Nag-start kami ng alas 12, natapos kami ng mag-aalas 2 na ng hapon dito, dyan mismo sa harap na yan.
No? And then, later on, gumaling yung babae. Gumaling yung victim because we asked Mama Mary to intercede for the victim. We asked Mama Mary to intercede for us. I remembered my professor in the seminary, Father Winston F. Cavading OP. He said, kapag gusto ninyong maging madali yung exorcism, just kneel down and pray the Hail Holy Queen. I remembered my professor, and then I asked my companions a while ago, let's kneel down. Let's kneel down. Lumuhod tayo. Humarap tayo kay Apong Gracia. And all together, we pray the Hail Holy Queen. We pray the Hail Holy Queen. Naluluha ako habang dinadasal namin yung Hail Holy Queen. And we ask Mama Mary to intercede for us, especially for the victim. And what happened after praying the Hail Holy Queen? Hindi na po nagtagal yung exorcism rite. Natapos po namin kaagad at gumaling, hopefully gumaling yung victim. So, according to Pope Adrian VI, the rosary is the scourge of the devil. Takot ang demonyo sa banal na rosaryo dahil takot ang demonyo sa Birhen Maria. So, if you want to grow in your Christian life and defeat the enemy of the soul, let us use this powerful sweet chain of our mother, and this is the Holy Rosary. My dear friends, today we also celebrate the feast of Saint Therese of Lisieux, or Child Jesus. Saint Therese, my dear friends, even though she is a Carmelite nun, she is also devoted to the Holy Rosary. Let us imitate her, let us imitate her holiness, and ask her intercession. May the Blessed Virgin Mary, Our Lady of the Most Holy Rosary, pray and intercede for us. Mabuhay ang Santo Rosario, mabuhay ang Birhen, mabuhay ang mga Santo Domingo na nagtatag nito. Amen. Talakad tapo. Panalangin ding malda. Inginu tutuburan no ring sablang bininyagan sumaup king obra ning kaligtasan, manalangin tamo kaya ban ipagkalubna ing kaya katamong pamangailangan at ing pamangailangan na ning mabilog ayatu, nga tamong manalangin, Gino, tuburan mo kaming magsalita king lagyo mo. Ulitan tayo po. Gino, tuburan mo kaming magsalita, king lagyo mo. Para karing sablang pinili ning Ginu, ban tumipon king kayang pupul, karing karelang pamagobra king obra ning Ginu, daptandasana agpang king parala ning Ginu, ipanalangin ta king Ginu. Gino, tuburan mo kaming magsalita, king lagyo mo. Para karing pamuntok ning kiyakatang bansa, maging epektibo no sanang talapangasiwa ning Ginu, kapamilatan ning upayang pigkatiwala na karela, para king ikasulong ning ding memalen, ipanalangin taking Ginu. Gino, tuburan mo kaming magsalita, king lagyo mo. Para karing daralan kasakitan, ding ating kapansanan, ding daranop at alang atok nangan, manakit lasanang tune alagad ning Ginu, ban sumaup at munye kasngawan karelo, ipanalangin taking Ginu. Gino, tuburan mo kaming magsalita, king lagyo mo. Para kaya katangan makatipon keti, ing pamamyetang kapayapan king metong at metong, tanda na sana ning atin taping kapayapan king Diyos, karing para tang tao at king kikatang sarili, ipanalangin taking Ginu. Gino, tuburan mo kaming magsalita, king lagyo mo. Ngeni adwan tamo po ing sarili tang kapagnasan. Oig pa, ituro mo kaya sanang emanalig karing material abage, potang gaganap kay king obrang spiritual. Mabiyasa kaya sanang mababalisa, pauli na ning tibandyan. Ing kalukan ituro na kaya sanang mikamatibe kasalpantayanan kaya ka, at king malugod mong kabyasnan. Itiyadwan mi king kapamilatan ng Kristo ang ginumi. Amen.
kang kayapan. Tinggap miya ing tinape ayam pangmike ka. Tinape bunga ning gabon. Ipuri o ing Diyos kapilanman, ulining kayang kayapan. Ibetala kaya di nga ininga mata mo, di kaya katang sablang dapat at kapag nasan. Puri ka Ginong Diyos ning meto sikloban, ulining ke kang kayapan. Tinggap miya iting alak ayam pangmike ka. Alak iba't karing ubas. Ipuri o ing Diyos kapilanman, ulining kayang kayapan. Ibetala kaya di nga ininga mata mo, di kaya katang sablang dapat at kapag nasan. Ipuri o ing Diyos kapilanman, ulining kayang kayapan. Ibetala kaya di nga ininga mata mo, di kaya katang sablang dapat at kapag nasan. Ibetala kaya. Manalangin kayo kapatad, baning kako at kaya kayong daon, matanggapla arapaning Diyos, sigpang mayupayang tutu. Tanggapane saning Ginoo iting daon karinggamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Oig paming miglalang, pupurian mi ing makapagmulalang dapat ning kaya kang grasya, kang Santa Teresita, ning Niño Jesus. Nung makanano mong ketula ing pamipatutong inampang na, ikatula mo naman sanang tanggapan, ing iningke kaming kasuywan. Iti adwan mi king kapamilatan ng Kristo ang ginumi. Amen. Ing Ginoo manatili ake kayo. At keka antimurin. Yat na yoring puso yu. Makayat nano king Ginoo. Pasalamatan tayo ing Ginoo a Diyos tamo. Iting karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan dakang parati at numan ka rin o igpa, Diyos kingalanang gatlubos mayupaya, kapamilatan ng Hesu Kristo ang ginumi. Kingaldoy ti parangalan mila ring kaya kang santo, amita gulaling king biera kang Kristo, alang-alang king kayaryanan ning banwa. Emo na nung lugod ing papakit mo kaya kami kabang ausan meng pasibayo, ing ketawan king mumuna ng kalinisan, at agkatan mo keng takman keti king yatu, karing kalam ning tutuking bie. Uli na nita, kambering sablang koro ring anghel karing banwa, daralit mi ing kaya kang ligaya, layin makiyabe alang tuk ng pamamiya kapurian keka, at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ka o Ginoo, banal, banal, at mayupayang Diyos, mipnuing anwa, mipnuing yato, kikekang ligaya. Hosana, Hosana, kikakas-katasan. Hosana, Hosana, kikakas-katasan. Mapalad yaing daratang, kilagyuning Ginoo, mapalad yaing daratang, mapalad yaing daratang. Hosana, Hosana, kikakas-katasan.
tunay kapin banaloig pa, ikang panibataning sablang kabanalan, uli na nita pagparalampumi, pabanalan mo na sa narating ayin king Espiritu mo, baan para kaya kami malyari lang katawan at daya, ning ginuming Heso Kristo. Bayo yami daon kusang loob king pamaylasan at kamatayan, kinuha na yung tinape, pepasalamat yakeka, piraso ne at binyene karing kayang disipulo at ngana, tanggapan niya iti, ikayungan at kananiye. Itiya, ing kanakong katawan, amidawon para kay kayo. Makanyan mo naman, kibat na ningapunan, kinuha na yung kalis, pasibayo yung pepasalamat keka, at binyen na yung kalis, karing kayang disipulo, at nga na, tanggapan ni iti, ikayungan, minum kayo kaniti, itiya yung kalis, ning kanakong daya, ing daya ning bayo at talananggang tipan, ami bubu para kaya kayo at para karing sablang tao, banketa, mi patawaran na ring kasalanan, daptan nyo iti, bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Utang kakanan niya, iting tinape, utang miminum kami, kaniting kalis, kekang kamatayan, kami ang papasya, hanggang aking natangka, king kekang ligaya, hanggang aking natangka, king kekang ligaya. Inyang eni gaganakan mi o igpa, ing kamatayan at pamanyobli ng mebya ning anak mo, darawon mi akeka iting tinape ning bie, at ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ing pepalyaryan mo kaming matampang talakad arapan mo, ban sumuyo keka. Mapakumbabaming pagamuha mo, king ikaming ansanang misulusulo, king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kami anting metong ning banal a Espiritu. Ganakan me o igpa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king metoyato, ban mi ganap ya king lugod, kambe ng Francisco, akya kaming Papa, i Florentino, ing kaya kaming Obispo, i Pasiano, ing kaya kaming Obispo Emerito, at ding sablang pari. Ganakan mula naman ding kapatid bing pepay naawa na, at maninayang subling miye, at ding sablang mayango na biye, tanggapan mo ang sana, king maligaya mong arapan. Pakaluluan mo kayangan, gawan mo kayangan karapat dapat magkamit king biye alananga, ban kayabe ng Maria, ing Virhen ay induning Diyos, kambe ng San Jose, ing kayang banal ay esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, kambe ng Santa Teresita, ning Niño Jesus, amagmasusi, king Aldo na ning kayang kafiestan ngeni,
kambena ning kaya kaming igpa, Santo Domingo de Guzman, Santa Catalina ning Siena, Santo Tomas de Aquino, San Antonio de Padua, ding hanggang Dominikanong Santo at Santa, at ding Tomasinong Martir, at tinupad king malmong kaburian king kaya kabana ning panahon, puryan dakat paligayan, kapamilatan ng Hesukristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, igpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian dakat parangalan, hanggaman king alananga. Amen, amen, amen. Manalangin tamong mitmong kapanaligan at lugod king igpa, karingamanong tiro na kaya katamo ning Ginoo. Ikabos mo kami o ginuking sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king kasaupanan ning kekang pakalulu, parati king mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami, kambena ning maligayang kapanaligan, king panyatang ng Hesukristong kaya kaming talapangabos. Uling kekaing karyan, aking kayupayan, aking ligayang mangkaman, king alanangga. O ginuming Hesukristo, as sinabi ka rin kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko yang babye ko kaya kayo. Emo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, nunelawan mo yung kasalpantayanan na ning kekang Santa Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpangking kaburian mo, ikang mabibiyet mag-ari manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo manatili sanang kapilan man kaya kayo. At kaya ka antemurin. Ipakit tamo po ngeni ing mikakametong tamo king kapayapan. Kapayapan po kaya kayo ngan. Kordero ning Diyos, ang nilalako, king kasalanan aning yato, pakaluluan mo kami, pakaluluan mo kami, pakaluluan mo kami, O Ginoo.
kasalanan nating yato. Pakaluluan mo kami, pakaluluan mo kami, pakaluluan mo kami, O Ginoo. Kordero ng Diyos, aming lalako, king kasalanan nating yato. Ibiemo ke kami, ibiemo ke kami, ike kang kapayapan, ibiemo ike kang kapayapan. O iniing kordero ng Diyos, o iniing milalako king kasalanan na ning yato, mapalad na ring mayayawos king apuna na ning kordero. Gino, kumatampang tanggap kaya ka, dapot yagkasmeng amano mo, kumayap na ako. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoon ay sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoon ay sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Panalangin kang San Miguel Arcangel. O San Miguel Arcangel, manwalo ka sana kening pamakilaban mi. Antabayanan mo keng salangsang, king dewakan ning mapamirayang demonyo. Pag amu-amu mi ka,
King lupigane saning Dios at ika, prinsipe ring ehersitos ning banwa. King upayang tinggap mo king Dios, patulandungan ni king impyerno isatanas, pati na ring aliwang mga rawak ay espiritong loyon-loyon king yato, at manintun king kasiranda ring kaladwa. Amen. San Miguel Arcangel, ipanalangin mo kami. Orasyo Imperata, panalangin laban king COVID-19. O Diyos ay pami, lalapit kami keka, kaniting masipit apamangailangan mi. Aduan mi keka, ingkambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Ape pasakit na at may kamate na karing dakal ataw. Ipanalangin mi ingan tabayanan mula ring taong may tutukan manintun panulo para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mula ring doktor, narsis at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Ipanalangin milaretang miyawan na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mo laretang lilingap karela, pagkalaman mo lang alanganggang kapainawan, detang meyango na biye. Pagkalam mo kaya kami, ingrasya mo, kaniting masakit a panawon, ban magobra kami, para king ikakayap ding sabla, at ban makasawp kami, karetang at tsuking pamangailangan. Ipaniga pumikeka, ing patuknangan mo na, ing pangakalat niting virus, at ing pangakabus mi, karing takot mi. Pagkalam mo iti, king kapamilataning ginuming Hesu Kristong anak mo, amabibye, ampon mag-ari kambe mo, king kametungan ning banal ay Espiritu, Diyos manggaman king alanganga. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong o kabanal-banalan ay indunin Diyos. Emo sana pisayuli ingaklis mi keka, king kagulangan mi, nunebagkus mo kaming ikabos king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Birhen. Nuestra Señora de Gracia, induning kapaldanan, ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Padre Pio, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. Manalangin tamo. O igpaming malugod, kingupaya ning kekang lugod, Santa Teresita ning Niño Jesus, inampang nang lubusan ing kayang sarili keka, at menalangin niya para king kaligtasan ning kabilugan na ketawan. Manano na sanang ding sakramentong tinggap mi, kapwanda keng lugod at ipagdalang kapatawaran, iti adwan mi, king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Anak ng Eva, pangisnawanan mi, daralungan mi, mga tatangin
iskening karinaning luwa. Oke kaming patulunan, balikdan mo kami, at ang mapamakaluluba puray na kanakan mo kami, o tangati na keking sepunaning biyemi, ipakit me Jesus, ipakit ke kami, imbungang kanuaning sepupunan mo. Mahapuray na intunaning pakalulu, mahapuray na yeyu mo panaligan mi, mahapuray na ikangausan mi, ikeng pepalakwan anak ng Eva, pangisnawanan mi, daralungan mi, mga tatangis kening karinaning luwa. Namunawari, oke kaming patuluran, balikdan mo kami, at ang mapamakalulu, mahapuray na kanakan mo kami, o tangati na keking sepunaning biyemi, ipakit me Jesus, ipakit ke kami, imbungang kanwananing sepupunan mo. O mapamakalulu, o malugod, o mayumong Virgen Maria. Ingino manatili ake kayo. At kaya ka antimurin. Bendisyonan na kayo ning malugod at mayupayang Ginong Diyos, ingigpa, inganak, at ing Espiritu Santo, Amen. ing misa midaw ne, ume kayo king kapayapan. Salamat kin Dios. Ang puso ko'y nagpupuri, nagpupuri sa Panginoon. Nagagalak ang aking espiritu sa aking tagapagligtas, sapagkat nilingap niya kababa ng kanyang alipin. Mapalad ang pangalan mo sa lahat ng mga bansa. Ang puso ko'y nagpupuri, nagpupuri sa Panginoon. Nagagalak ang aking espiritu sa aking tagapagligtas. Nagagalak ang aking espiritu sa aking tagapagligtas. There is a song that echoes through the night. There is a morning star that welcomes in the day. There
God as we offer our all to the Father, Creator, to the Son, the Redeemer, to the Spirit, Consoler of Mary, Mother of all. Praise the Lord for the gift of your life. Praise the Lord for your faith that revives our hope, our strength, our dream of the world that is one in the name of the Lord. There is a song that echoes through the night. There is a morning star that welcomes in the day. There is a spark of hope, a chance to start again. There is a love that guides us on the way. Oh, Mary, you are the song that fills the night. Our fear, our doubt, your love melts away. Beneath the cross, a gift of God is shared.